Вик-вак, арганэ, экты, пичи дакъянэ. Сазида Рахимова 1992-тӥ арысен Ижкарысь 59-тӥ номеро школаын удмурт кылъя но литературая урокъёсты нуиз. Нош али быгатонлыкъёссэ егит дышетӥсьлы возьматэ, Алина Малыхлэн наставникез луэ. 90-тӥ аръёсы анай кылъя урокъёсты нуыны секытгес вал, шуэ кышномурт. Пособиос, чеберлыко литература ӧжыт вал. Озьы ке но, быгатылӥз нылпиослэсь мылкыдзэс ӝутыны. Ужаз кутӥз удмурт кылын потӥсь газет-журналъёсты. Одӥг вакыт милям туж сыӵе котьку нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ интыос ми басьтӥськом вал олимпиадаосын. Даже межрегиональной олимпиадае но пыриськеммы вань. Вот. Ну, конкурс лыдӟисьёслэн конкурсазы ми котьку но первой, вылӥ интыосты басьтылӥськом. Тулыс, тулыс. Это что будет? Весна. Следующий, дальше что идёт? Гужем. Скажите погромче. Гужем. Удмурт кылэз дышетыны покчи классъёслы дасям книгаос федерал перечене пыризы шуыса, ивор вуиз кылем арлэн пумаз. Дышетӥсьёс капчияк шокчизы, соослы кык ар ӵоже та иворез возьмано луиз. Алина Малых нырысетӥ арзэ школаын ужа, тужгес но яратэ покчиосты дышетыны. Соос мылокыдо пырисько дасям уроклэн ужаз. Нош учебникъёсын ужаны лэземын ӧй вал бере, пӧртэм тунсыко амалъёсты утчано луэ вал. Табере книгаосын ужалом ни, пиналъёслы гурто уж сётъян быгато, чтоб соос пыр-поч мед дасяськизы. Лэсьтоно вал всё равно распечаткаос, каждый раз маке но сыӵе дасяно луэ вал, малпасько вал. А татын мон быгатӥсько ни табере книгая, тодӥсько, что таӵе мон номер сётӥ, соос но гожтӥзы пыр-поч прям страницазэ учебниклэсь бамзэ. Тани соос, федерал перечене пыртэм покчи классъёсты дышетыны чаклам книгаос. Отчы пырон понна юн куронъёс тупатэмын. Дышетскон учебник сяна, луыны кулэ дышетӥсьлы юрттэт книга, электрон амалэн но дышетыны луонлыкъёс дасяно. Дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя тодос институтысь ӧнерчиос оскыто: витетӥ, укмысэтӥ классъёсын дышетскисьёс понна дасям дышетскон пособиос но дась. Соосыз ӝоген Москвае экспертизае лэзёзы. Нош соосты уже кутыны луоно ни, верало институтын тыршисьёс. Малы ке шуоно, нырысетӥ классысен укмысэтӥ классозь анай кылъя но литературая дышетон программаос пыртэмын шоръёзо дышетон программаослэн реестразы. Школаосын тани, шуом, проверкаос но луо ке, яке аккредитация, о ведь, ортче ке, нырысь ик куро программаез возьматыны, кыӵе программая дышетӥсь ужа и кызьы со лэсьтэмын. И со тоже шумпотон, малы ке шуод, со документ луэ дышетӥсь понна но, школа понна но. Бадӟым классъёсын дышетскисьёс понна но учебникъёс кылдозы. Али тодосчиос тыршо солэсь электрон амалзэ дасян бордын. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.